Paganay ron na giyangkaya Islamic Center na pd sa kaimportante niyan na pd i ko pagampaganay, pd i ko miyangaoona a masjid sa giyangkaya intiro a Lanao del Sur. Ikadowa na pd i ko pinakamangala, pinakamala a manga masjid sa giyangkaya intiro a Lanao del Sur. Ikatlo, na sii dn pn matatago sa giyangkaya Islamic City of Marawi City. So katawi ko ron a giyangkaya Islamic Center na samanaya na di pn kapsambayangan, ogaid na igira manga ala a kalilimod, manga Eid al-Fitr, Eid al-Adha, na di kasambayangan. Ogaid na igira so ba so everyday a lima a wakto na di ran pasin pagsambayangan, di ta katanto na isabap. Di na Friday prayer na. Na sa Friday prayer na di pn. Ogaid, miyakapiyapiya so kiyaplano na gobyerno, miyakapiyapiya so kiyarehabilita sa giyangkaya Marawi, miyakablang so manga karsada, so manga makapantag ko electricity, miyakapiyapiya. So mbarambarang a manga buildings a miyamakakasoy, miyangaadn on, so park, miyakapiyapiya so kiyarehabilita on, ogaid na da pn makomplito. So pnalamatn so madakl a taw sa kiyarehabilita, kiyaompiya sa giyangkaya ingd, ogaid na mararata bo ginawa iran sa da niyan pn kapasad sa giyangkaya miyatiyamasa, ago giyangkoto opama na miyatiya di on di kambalayan a da niyan pn kapasad.